Kiambote kieno akitata kimama ndumba yomatoko muno amwane no muno ampange no muno anlekeno ngizi didi akampasi to mokena momundingeto yakisinzindingeto ya Kikongo eya indinga kadi indinga kikilunto mamwena ngekiese mumokenena kadi i ndingeto kikiluka ndinga ya kudivuila yeto kwani kikilu ya indinga idinavo ngavangile kimvuka kyame kyaki pasivoto amokena ngayo yeno ontono luvovanga indinga Kikongo lugwange indinga Kikongo pasivoto amokena nga indinge tukatulendi omwena nga ntoniko ndinga mfunu kikilu ikalanga ya indinge tu idinavo nkwizilanga pasivoto amokena mwamundinge to ya Kikongo ingeta ntondele kwa ena ontono lukundanda mzila kya video kya kimvanga ediambu dindeto vavuntu adiambu dindeto vavunu ntuma mvuvela kwa wana ndumba yo wana matoko bafua mato kibegwilanga ngudisa oko kibegwilanga masema oko kwa yetu kikilo toma moke na yetu kadi mono mpe malongi maonto nkwizanga mau mono kikudi katulango vo malongi mangu dingita kuza vana mono mosingina muna kati vo malongi mawana mpe kuza vana mono mpengina muna kati ingudi mwana ingudi mwana hikalang ingudi ngina kwa wana me imwana ngina kuna kwa ngudi ame iwawo na kikilidina vo idivene nkumbwa ngudi mwana kwa yeto kikilo moke na yeto kanti ntete to antika ento adiambu dieto dineto vava yikulu vuvesa ngavo kwa eno wonto no lubaka pwasikila kundanda mnzila ya video kyaki mnzila za video za mvanganga kadi video za inkala mpe mbenge kala konso nduna muntu kundanda mnzila za video zame tuna yekimvuka kieto muna YouTube ndinga zeto inkumbwa kanali ya ndinga zeto luenda lwa disoneke sangu mamuna mpasi voto anata endinge to Kikongo kuntwala entatu ameina voto akumandonga to akumaba hingi mpasi vo endinge to Kikongo kaifuki kendinge to Kikongo ya savuka ngakaka konto kwa ntangwa kanti odiambo mpengita vavo mamuna voto kumini ndonga oyeno lukunda andanga vodiambu javanga minakala muna luzingulu ako zolele voto amoke na dio indonga onto no pasivo diatuvane ngangu diatuvano malongi kadi ediambu dinadivanga meno kwame unovambelame mono vombo enedio vongu ididio mfite bakakala engangu pasivo diambu dio vodi ndoa kidelumbu kyankaka bosi engindu mikuizavo nengande dia diambu diamvanga menakala atala ena kavanga iwa uno wa mono ngitazolavo vomoko unakiao ozolele voto amokene nakyo mamundi ingetwa Kikongo kumoni uongako kumoni ntoniko mbokela mono bosinkuza nate moko kya kumwamu ndinga zeto mpangi zeto bosibe kutuvana umalongi baku vano malongi ngeo vene emoko kyako ovo bavana mpe ngindo myao weminina yuna njolele mpasivo twavangila mwamu kimvuka kieto kya YouTube ndinga zeto idinavo matondo kwa ena ontono lukundanda mwamu njila video kyaki nzambi kakala enu nzambi kalulunda yema kandameno maontono wao bika wato antika ento adiambu dindeto vava ento adiambu kikilu dindeto vava kwa heto wana ndumba kwa eno wana matoko luteko matu pasivolawa kia diambu nginadiao nsatu moke na yeno lundoloka diambu nginadiao nsatu kwa yetu wana ndumba kwa eno wana matoko bana benavo fwa ya matu kebegwangako vene wana kikilu benavo fwa matu kebegwangako kesakovo
matu kikilu matoma banda mamena ke gwanga kontoka diambo ko mambo mevovokanga gwa kwa nike gwanga kanti tomba kasadila mo katu obana bampile ya ina yeno kikilungizi moke na yeno kwa yetu tuvovange ndinga kikonka ni kuvovanga yoko kanti ozeyo gwa malongi mama watoma gwa watudila muna salo mpasivo embazi bosidi kuna tine diambote kwa yetu wana ekinga na kitewanga vo omatu kimelutanga ntuko oyeto au tunavo bonso matu munantumia ngudi zetu ketulendisa kubalutila engangoko ketulendisa kubalutila enzailoko kani kutuvo ungudi yakuvo ova keno kufi ovo saki usaku ova keneno kufi kanti kunlutidi kakako kani kutu ngemu wanavo wandayanda ngudi yako kuto na kikutadila osedi yako na kikutadila kubalutidi mudiambu dimosiko dina vututo magwanga omatu kemelutanga ntuko onwa mbuta onwa boba kani kuto mwene vomeno maonzo mamana bokota mamana gola kanti mambo mavaikanga munanwa miampile ya ina mambo mambote kani kuto vo uno nge utadio mona vo jambu diodoke dinaka kamfunuko kanti ombazi bosio banzajo yidina vo kwa yeto tunavo twakinu yengudi zetu twakinu yomasemeto kwa yeno lunavo lwakinu yengudi yese lutoma kubazitisa kadi ngudi yose benavo bantu bamosi bamfunu kebe vingi swangako vongudi yako fuidi kalo fuidi ondi osidi mama leke mama mbuta vosedi yako fuidi kala imene ndi osidi sedi ambuta sedi anleke vozo leleo uvangi didio voka zoele kwaniko kamwana andiko iwawu na ukadilanga mono ngino vava ose wafu akanti ngina yongudi yami nzeto makunzitisa oluzito kwa ngudi kalunaka kakovo wabaka ngenjimbu wamfananga kanti ozaya kwanikaka kovo ondi oyo ingudi kikiluandata mnavumo kiandi ngonde sambani ngonde kumi emosi ngonde kumi ezole tufete kubazitisanga oma semeto kakalavo anda kakalavo ankufi kakalavo anene kakalavo afioti tufete kubazitisa kadi bena bantu mosi bamfunu owunu keluta kuba mona mfunuko kanti vofuidi kala muna kabini imwa muna tukwenda banjilanga vo omama ame kinakakale kimoyo kakumvovesanga uvo mwana ame zaentalwa kuanga kanti kyabakisangako vumbuta utakuvovesa vo mwana ame zaentalwa kuanga ongine kimoyo diambu diamfunu dikalanga zaya ozitisa ngudi yako yose diako zaya ukubavane fulu kakalavo mvua makena kakalavo nsukami kulendi kumwena ntoniko kulendi kukumvanga kovo mono kwa minkikilo wampile yae omono kwa mikikilo omono ngida kuluvovesa wao ya vovesa anga ngudi divo omono kwa mikikilo mpile yae ngita takatelo wao endumba mbote mpile yae inkwenda songe sako vondo ane ngudi yame nge uta kumona voambi kanti yani ugutidi kuna kakadila mpe ndumba mota nkento kakala kuna kakadila mpe toko dia yakala toko mpe kakala unavofanga kwani
ongudi amevu yeto munanjwa tata Manuel golu twavenenge bavana ngampe golu ko kanti kinavo sekimbuto sukiri kwani umeneva bangu kangevu vokutu bakundi bamingita kuza nato mwamu mama ngeyudi kangi dilanga munankati kwanzo kuizi kovava kanti diambu tuvila kanangavo kina tukalanga vo tuutukidi twasantuka mpasi kukalanga wanatantete vumu ngonde nana ngonde vua kanana kuvua ngonde vua ngonde kumie musi kumie zole dia ngonde onete muhana munankati kwa vumu wenda diaka kuna lupitale mpasi za nsongo za mpile ya ina sofo unu mbazi kila veneye ngudi za yingi za fua muna mpasi za nsongo taunza kaka ongudi ofuidi omwana osidi taunza kaka yongudi omwana bafuidi kanti kedi kutuvana kutokaka ngangoko idiambu dia mpile ya ina kadi vekalanga volufua ovovuka kwa yenu wana ndumba volumona nga vumuni ya tuma viengeswa munu kiaiza vovele kikongo mpamba kwen mpazi vongiza kulusongesa vo kikongo kikikalanga ndinga ya wantu betalanga kufutako olose vonga muntu talanga kufuta ya ukaka bafanukine vove kikongo munu mpe yatoma vangwa ngina yatoma vangwa kwa mingine kanti ekikongo ndinga kikilo omama kandonga ndinga ntete ya tumbulila vo mama muna kikongo epape muna kikongo wankimwena wa ntoni wao kinavo kominise indumba nzeto makudisingi kavo mvuete vo kwa kuna ndio kikilo kautwa kwa kuzulu kasotoka ale mono wangelevo vavo kinavo engudi amekevo vanga mputuko kazevo vandinga nkakako kikongo kakaza eli mono ngenavo vavo omama amekutu wafuanga kolo ndio engudi ambuta hey keluzeko ngia mpasi zivanganga mnantima ongudi kikiluta toma kuditala ndio mwana kikilukele ya zayao vana mfulo ya gutila bosia di bindi kakako malu ontu mene vanyefo kofuidi kanti munanjole ya ina ya kingudi ongudi utomene olundi dintete vumu okuikidi mpasi za nsongo okuikidi ovo fuku mya yingi kale ekiko mwana kadi vo gela keta gela mufuku ngena nyoleka ovo lundi mya vumu kala mtavanga mna mwana ngena nyoleka otambu didio momo mahonchono ohunu lumbuvo ngeye wa mwana wakalavu wa mwana nkento wakalavu wa mwana yakala ngeye ngudi yako kikilu ovo sedi yako otoma vovesanga vokango nwako kitulendi sa ovangilangako wakalavu wambote watoma vangwa wakalavu lose lwa kufuta lutalanga umwana kaka wina umwana tufete guilango malongi mama semetu engudi zetu vungudi utakuvovesa mwanami eyo yonjila utakwenda kaina ya mboteko kade yani wavita gutuka kuna kwa ngeye yani mpeka kala ndumba yani mpeka kala toko kesaka kakovo kinakavaika munanitwa ngudiandi munavumukia ngudiandi mbala mosi iboba kutu wizikuguta yani mpeka kala mwana fioti kala mwana ndumba bosika isa kitukavo ngudi okatu kidoko kingudi bosika keta kumavo se boba kya nkento vo boba kya yakala uwana nkaka kikilu nchoni be monanga mnasongesa kwa mpangiza pobeleke na wakavangoe kenda simbe nkisi ovo kenda gia mpasi vokavangila kaka ngewa mwana
kituvangilanga oko tuwango malongi mangudi zetu masemetu owa ulunevo lakini wana ndumba keluta batisila ntsasako kanchi kina lukala volo yanchikidio guta duanchikidio mone mpasi za guta mpasi za santa bosilu kubanungisa kanchi ntango ya ina ngeo kwenda gindu langa vwe mama kakumfofisa momo mwambu papa kakumfofisa ntama kala bafuanga tangu zankaka bafuanga kala kweida ko kwendela patso walombe ndoloki ovo mama undemvokela mama onti yavangidingi kikilo toma kundemvokela tuwanga kikilo malongi mangudi zetu masemeto ketumoningi kaka kovo kinavo sala sensalanga kinavo nzeto makudi kubika kinavo zeto mavove mputu yambote ozeto mavove English yambote e falance kyambote e espanyol kutunge unamomo endinga ulolo zevova ngudi yako kutuvo sesweka munasuko mama kukadi voko bakundi bamebe kuiza tu fete kala kikilu yelu lendo la songe savo kwa bakundi beto kadi obakundi bako besinga ziti songudi yako vo yosedi yako munakuma kyangei batadi dio ngudi yako batadi dio sedi yako bavovelevo yao kikilu bagute yao batoma esalo kikilu batoma kyo vanga mukuma kyangeye mwana bekuba ziti sila kanti vonge mwana kutu sweka kawa kuba swekanga vo beza kungwana kutukako vavana vo tutukulu kuzaidi ngi okovo kuiza bekuiza gwakaka vondi omwana kisalu kietu hey maoncho mama tuvanganga vavanti antanga kono petu futilanga ngempe mbazi vo uziguta mwana kubosike kubokelela mpe mwana kisalu muna kumakyangi kyakala vo saku wanda wankufi wambote vo wambi kukadi enchoni zaniko songesa kwa nikikilo kwa antu munu ya wakala mpe o wantu kikilo tadi mmote yakala ovovele vo yii ndio mwana yakala atuma vangu otadi mmota nkento ovovele yii ndio mwana nkento kikilo atuma vangu kanti ntangu zankaka ngudiani lau kikilo kyankati kalau kalau kovo kyankati kwanzo wola zankaka ntu tomene wola zankaka ntu ubebele lau kikilu kinakivwanda kuna mbazi wanafuku kanti uzikwa ni kikilu utoma uvova mone ya utukila kuna kwa lau baze uvova mone ya utuke ngudi ame lau kakala ovo ngudi ame lau kena kancho yetu wana kutu yetu tuatoma vienge swakadi yetu tutoma vosakisila ngomambo ale vo welo kwa kuna wele bako gela kwako bakuvana ngomalongi kwa widingi kino kwenda kuna mbazo le bako gela nani diaka nani kaka ukalavo seingamba kukatela mesa katonge kagyole sa kasobele kwa ingudio ndo anangewa kwa zitisingiko ingudi ndo ayuna nge wa mwene ngevo mwana kisalu ingudi ndo ayuna nge kuzolanga yetu ana ndumba wana matoko yetu angudi tuna vavana vo ya wangu di bena vavana koncho di kuizo muini diza fuko ya ubena enjola zetu mnantima ngeye vokuto oyakala diame kaka yani nzolanga oyakala lenda kugambula kanchongudi yako bosike kuizavo umwana metulo ntova vankata bosikwa ni usinga sasuka umwana meyakala bakento kabamene kubosikwa kusinga bakonkento ankaka ngudi zetu bekalango vavana idina votu fete tuma kuba zitisanga tubavana ngomatu meto twawango malongi beta kutuvovesa vopesa beta kutusongesa tutulanga mpe engangu zetu muna beta kutusongesa kadi indumba zankaka monanga vo mono kanikutukize lambako kanikize sukulako wakina vo yatoma vangwa kwame bosi kwa mensompa nani uvoveseo vuna ukidi vunanga
vuna ukudi vunanga kadivo makadila wauna ekento ya onte ya mbote vavanti antango bosia di sompa ekento ya ina volose ngalo alutala nkufuta kabadi sompa kanti ketu divuningiko omatu mete oyetwa ndumba yomatoko oyetwa ndumba yomatoko tutekanga kikilo matu twawanga wei mama keta vova wei papa keta vova kadi umbazi kina ukala mpengepe seuse ngepe seungudi bosovo dia dilongi kikilo papa yo mama bamvana dia toma kuza vanga kikilo esalum na luzingulwa mono mpe idia ulongi ngita vana kwa bana ngita guta dia mfunu kwa nikikilo dikalanga idi na voketu morning nsoniko na sunzule mpa ngudi zitu utidi ovo masema tutidi ketu morning nsoniko tutoma kuba sunzula kwani unabenena tubasunzula nke tubasweki inkovo munasuku bindi kadia mdanki kundi ya kuyizidiko bantu lusalama ba unakisalo bezidiko ongudi ya kumbindi kile osede ya kumbindi kile kedina dia mdambo teke kentambuko zazina kentambuko idi inavo eke akimogo ngizide nkia umpasi voto amoke na kwa yeto ndumba yematoko mana ketu guilanga maseme toko endumba zazina keziguilanga masema okovo ngudi zao omatoko mama na kemeguilanga ngudi zao okovo masema tutoma soba tuviluzola kadiombazi mpe yeto kinatukumavo se tungudi vo se lungudi se lumase bosilu singa obanja kwandi idina vo tutekango matu kama lutanga ntuko ekiaki imoko nkelekia umpasi voto amoke na munalumbu kia unu lutoma sala yoyo